Sögustund.is flytur þér söguna Svanirnir 6. Einu sinni var konungur nokkur á dýraveiðum í stórum skógi. Hann hafði komið auga á dádýr og eltið að ákafur á þeysi reið, svo hratt að menn hans gátu ekki fylgt honum eftir. Þegar konungurinn loksinn stöðvaði hest sinn var komið undir kvöld. Hann leit í kringum sig og uppgötaði að hann var rammvilltur. Hann reyndi að rata heim á leið en fann enga leið út úr skóginum. Þá kemur gangandi á mótunum gömul kona með skrítin haus og reyndist hún vera galdranorn. Góða kona, sagði kóngurinn við hana. Geturðu vísa mér veginn út úr skóginum? Ó, já, kóngur minn, svaraði hún. Það get ég auðveldlega. En ég ætla ekki að gera það, nema þú gerir dálítið fyrir mig í staðinn. Ef þú vilt það ekki, myndu aldrei framar komast út úr skóginum og deyja úr hungri. Hvað vilt að ég geri? Spurði konungurinn. Ég á dóttur, sagði kerlingin, sem er fegurri en nokkur stúlka í veröldinni og vel þess verðu að gerast eigin kona þín. Ef þú kvænust henni og gerir hana drottningu þinni, mun ég svo sannarlega vísa þér leiðin út úr skóginum. Með kvíða í hjarta sínu átti konungurinn engra annara kosta völ en að samþykkja skilyrði nornarinnar. Hún fór nú meðan að litlum kofa þar sem dóttir hennar sat við eldinn. Stúlkan heilsaði kónginum eins og hún hefði beðið eftir honum og hann sá að hún var afar falleg. Samt virtist hún óvinsamleg og kóngurinn fékk kaldan hroll í hvert skipti sem hann leit á hana. Þegar hann hafði tekið stúlkuna upp á hest sinn, vísaði nornin honum leiðina og brátt riðu þau heim að höllinni þar sem brúðkaup þeirra var haldið. Kóngur þessi hafði áður verið giftur og átt 7 börn með fyrri konu sinni. Það voru 6 drengir og 1 stúlka og elskaði kóngurinn þau meira en allt annað í veröldinni. Nú óttaðist hann að nýja drottningin hans yrði ekki góð við þau og myndi jafnvel vinna þeim mein. Þess vegna fór hann með þau öll í gamlan afskektan kastala sem stóð inn í miðjum skógi. Kastalinn var svo vel falinn og leiðin þangað svo vandrötuð að konungurinn sjálfur hefði ekki fundið leiðina þangað án þess að hafa töfragrip sér til hjálpar. Það var bandnikill sem álfkonan okkur hefði gefið honum og hafði þann töframátt að þegar honum var kastað á jörðina rúllaði hann sjálfur af stað og vísaði veginn að kastalanum. En kóngurinn fór svo oft að heimsækja börnin sín sem honum þótti svo væntum að drottningin fór að undrast þessar ferðir hans. Hún var forvitin og vildi vita hvað hann aðhefðist einsamall í skógarferðum sínum. Hún gaf þjónum hans mikla peninga og fékk þá til að segja sér leyndamálið. Þeir sögðunni líka frá bandniklinum sem vísað gæti veginn að kastalanum. Nú hafði vonda drottningin enga hugaró fyrir hún fengi að vita hvar kóngurinn geymdi töfranhnykilinn. Þegar hún hafði komist að því, tók hún til við að sauma skyrtur úr hvítu silki og þar sem hún hafði lært ýmislegt af norninni móður sinni, þá saumaði hún galdra inn í skyrturnar. Og eitt sinn er kóngurinn fór ríðandi á veiðar, notaði hún tækifærið, lagði af stað með silkiskyrturnar inn í skó og lét töfranhnykilinn vísa sér veginn. Þegar börnin sáu úr fjarlægða einhver nálgaðist kastalan, héldu þau að það væri pappi þeirra og hlupu hlæjandi út til að taka á mótanum,
En vonda drottningin varpaði silkiskyrtu yfir hvern drengin á fætur öðrum og leið og silkið snerti líkama þeirra, breyttust þeir í hvíta svani sem hófu sig til flugs og hurfu út yfir trjátoppana. Drottningin hélt heim á leið hinn ánægðasta yfir því að vera laus við stjúpbörnin. En stúlkan hafði ekki hlaupið út með bræðrum sínum og drottningin vissi ekki af henni. Daginn eftir fer kóngurinn að heimsækja börnin sín en fann engan nema litlu stúlkuna. Hvar eru bræður þínir? Spurði hann. Ó, elsku pappi, þeir eru horfnir og hafa skilið mig eina eftir. Og hún sagði honum að hún hefði séð bræður sína breytast í svani og fljúga á braut. Hún sýndi honum hvítar fjaðrir sem þeir höfðu látið falla niður í garðinn og hún hafði tínt upp. Konungurinn var harmislegin, en honum datt ekki hug að drottningin hefði gert honum slíkan grikk. Hann óttaðist að dóttur sinni yrði líka rænt og vildi þess vegna taka hana með sér heim í höllina. En hún var hrædd við drottninguna stjúpi sína og bað föður sinn að fá að dvelja eina nótt í viðbót í skógarkastalanum. Aumingja stúlkan hugsaði þó með sjálfri sér að í kastalanum gæti hún ekki verið lengur, heldur ætlaði hún að leita bræðra sinna. Þegar komin var nótt, strauk hún úr kastalanum og hélt af stað inn í skóginn. Hún gekk alla nóttina og alla næsta dag án þess að hvíla sig. Loks varð hún örmagna af þreytu. Þá kom hún auga á kofa inn á milli trjána. Hún gekk inn og sá þá herbergi með 6 litlum rúmum. Hún þorði þó ekki að leggjast í neitt þeirra, heldur skreið undir eitt þeirra og ætlaði að hvíla sig þar nóttina. En þegar sólin var það bil að setjast, heyrði hún vængja þitt og sá 6 svani koma fljúandi inn gluggan. Þeir settust á gólfið og blésu hver á annan svo fjaðrirnar þeyttust af þeim og svanshamirnir flettust af eins og skyrtur. Litla stúlkan horfði á þá og sá að þetta voru bræður hennar. Hún var óendanlega glöð og skreið undan rúminu. Ekki voru bræðurnir minna glaðir að sjá litlu systur sína en gleði þeirra dvínaði fljótt. Hér getur þú alls ekki verið, sögðu þeir við hana. Hér búa ræningjar og ef þeir koma heim og finna þig, munu þeir drepa þig. En getið þið ekki verndað mig, spurði systir þeirra. Nei, sögðu þeir. Í aðeins stundar fjórðung á hverju kvöldi losnum við úr svanshaminum og fáum að vera manneskjur. En þegar sú stuttastund er liðin, breytumst við aftur í svani. Litla systir þeirra grét. Er ekki hægt að frelsa ykkur? Spurði hún. Nei, sögðu bræðirnir. Skilir þinn sem þú þyrtir að uppfylla eru of erfið. Þú mættir hvorki tala né hlæja í heil 6 ár og á þeim tíma þyrtir þú að sauma á okkur 6 skyrtur úr fífu. En ef eitt lítið orð lættist frá vörum þínum, þá er þið allt til einskis. Rétt þegar bræðurnir höfðu lokið máli sínu, höfðu 15 mínútur liðið og þeir flugu aftur sem svanir út gluggan. Stúlkan var ákveðin í að frelsa bræður sína undan álugunum, jafnvel þó hún þyrt að fórna sínu eigin lífi. Hún yfirgaf kofan, gekk inn í miðjan skógin og klifraði upp í tré þar sem hún svaf nóttina. Morgunin eftir fór hún á stjá til að safna fífum og byrjaði að sauma. Hún mátti ekki tala við nokkurt mann og ekki var henni hlátur í huga. Þarna sat hún og hugsaði aðeins verkefnið sitt. Eitt sinn er hún hafði í langan tíma dvalið í skóginum við vinnu sína, þá bar svo til að hinn ungi konungur þessa lands var á veiðum í skóginum. Nokkrir af mönnum hans komu að trénu þar sem stúlkan sat. Hver ert þú? Kölluðu þeir til hennar, en hún svaraði þeim engu. Komdu niður úr trénu, sögðu þeir. Við ætlum ekki að meiða þig. Stúlkan hristi bara höfuðið.
Mennirnir lét hann ekki friði og héldu áfram að kalla til hennar svo hún henti gull hálsmenni sínu niður til þeirra í þeirri von að þeir létu sér það næja. Þeir hins vegar héldu áfram svo hún kastaði beltinu sínu niður til þeirra og þegar það breytti engu kastaði hún til þeirra sokkaböndunum og smám saman tíndi hún af sér þær spjarir sem hún mátti missa þar til hún stóð á nærskyrtunni einum fata. Menn konungs létu sér hins vegar ekki segjast, heldur klifrið upp í tréð og sótt hana og leitt hana fyrir konunginn. Hann spurði, hver ert þú? Hvers vegna varst upp í trénu? En stúlkan svaraði engu. Hann spurði hana á öllum þeim tungumálum sem hann kunni, en hún þagði áfram eins og steinn. Þar sem stúlkan var forkunnar fögur, Vöknuðu tilfinningar í hjarta konungsins og hann varð gagntekinn af heitri ást til hennar. Hann sveipað hana skikkju sinni, tók hann upp á hest sinn og reið með hana heim í höll sína. Þar var hún klædd í fegurstu klæði og hún ljómaði að fegurð eins og sólbjartur sumardagur. En ekki fékkst hún til að mæla eitt einasta orð af vörum. Konungurinn lét hana sita við hlið sér við matarborðið og hann varð yfir sig hrifin af kurteisennar og hógværð. Hann fann í hjarta sínu að hún og engin önnur væri konan sem hann vildi gera að drottningu sinni. Og nokkrum dögum síðar var brúðkaup þeirra haldið. En móður konungsins var illgjörn og gat ekki sætt sig við hjónaband sonarsins. Hún talaði illa hina ungu drottningu. Hver veit hvaðan þessi drusla kemur? Hún getur ekki einu sinni talað og ekki þess verðug að vera drottning. Að einu ári liðnu eignaðist drottningin unga fyrsta barni sitt. En kerlingin gamla stal barninu frá henni meðan hún svaf og klíndi blóði á varir hennar. Síðan fór sú gamla til konungsins og ásakaði drottninguna að vera mannæta. Því vildi kóngurinn alls ekki trúa og bannaði að hún yrði ásökuð eða henni refsað. Unga drottningin sat hins vegar alla daga við að sauma skyrturnar og hugsaði ekki neitt annað. Í næsta skipti ól drottningin falligan dreng En kerlingin endurtók ódæðisverk sitt og stal barninu á sama hátt. Kóngurinn gat sem fyrr ekki trúað orðum móður sinnar. Konan mín svo hreinlind og góð að hún gæti aldrei gert neitt svona hræðilegt, sagðan. Ef hún gæti talað og útskýrt mál sitt, myndi sakleysennar komi ljós. Þegar kerlingin stal nýfættu barni frá drottningunni í þriðja sinn og ásakaðana enn á ný mannátt, var hún þögul sem fyrr og sagði ekkert sér til varnar. Konungurinn gat nú ekki lengur trúað á sakleysi konu sinnar. Hún var leitt fyrir dómara sem dæmdi hana til að deyja á báli. Svo rann upp dagurinn hún skildi verða brennd á bálinu. En einmitt þann sama dag voru 6 ár liðin af þeim tíma sem hún mátti hvorki tala né hlæja til að bræður hennar fengi losnað undan álögunum. Skyrturnar 6 voru tilbúnar. Það vantaði aðeins vinstri ermina á þá síðustu. Þegar hún var dregin út að bálkestinum, bar hún skyrturnar með sér og sveipaði þeim yfir handlegginn. Hún stóð á miðjum kestinum Og rétt áður en kveikja átti eldinn, leit hún til himins og sá 6 hvíta svani nálgast hana úr háloftunum. Þá viss hún að björgunin var nærri og hjart hennar ólmaðist af gleði. Svanirnir svifu niður til hennar svo hún gæti snert þá og sveipa skyrtunum yfir þá. Svans hamirnir þeirra fuku af og fyrir framan hana stóðu bræður hennar 6 í sinni réttu mannsmynd svo myndarlegir og þróttmiklir. Vinstri handlegginn vantaði þó á yngsta bróðurinn en þessi stað hafði hann hvítan svansvæng út úr bakinu. Þeir föðmuðu systur sína og kistu en svo gekk hún til konungsins sem var furðu lostin yfir þessu öllu saman og í fyrsta skipti heyrðan rödd hennar. Minn kæri eiginmaður, sagði hún. Nú má ég loksins tala
og get sagt þér að ég hef ekkert gert rangt og saklaus af öllum ásökunum. Svo sagði hún honum frá illvirkjum kerlingarinnar móður hans að hún hefði stólið börnunum þeirra þremur og falið þau annar staðar. Og seinna meir var gleði þeirra mikil þegar börnin þeirra fundust og þau fenguð þau til sín. En kerlingin vonda fékk sína refsingu en hún var sjálf brennd á bálinu. En konungurinn og drottningin ásamt börnunum þremur og bræðrunum sex lifðu vel og lengi í hamingju og friði.